Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv zoo siab uas hnub no lossis yog hmo no kuv tau rov qab los ntsib nej ib tsoom mloog sawv daws. Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no ces hais txog ob tug kwv tij no na. Puag thaum ub ces tau muaj ob tug niam txiv. Ob tug niam txiv no ces nkawd kuj sib yuav los tau rau xya lub xyoo. Nkawd kuj tsis muaj ib tug me nyuam kiag li no na. Yog li ntawd ces thiaj li muaj ib lub xyoo, nkawd kuj xav xav nrog luag muaj tub muaj ki, nkawd kuj xav nrog luag muaj me nyuam no na. Tab sis nkawd kuj tsis muaj me nyuam kiag li. Yog li ntawd ces muaj ib lub xyoo ces nkawd kuj mus saib rau ntawm ib tug saub ua ib tug hauj sam. Ces tus hauj sam no hais tias, yog neb yuav xav muaj me nyuam no lauj ces neb yuav tsum tau muaj ob tug me nyuam ntxaib mas neb thiaj li muaj. Yog li ntawd ces nkawd kuj mus thov hawm tag ces kuj los tsis ntev rov tom qab no. Tsis ntev rov tom qab no ces nkawd ob niam txiv txawm muaj me nyuam no na. Ces tsis ntev tau ib nyuag lub hlis los li cas, ces tus leej niam yeej meem ntuav, yeej meem cuag li thaum uas lub sij hawm ntawd ces yog lub sij hawm cev qav no na. Tus leej niam yeej ntuav thiab tsis xav noj dab tsi li, xav noj tej uas txiv qaub, txiv yam ub yam no ntawd xwb no na. Yog li ntawd ces tus leej txiv niaj hnub mus de txiv qaub los rau tus leej niam noj. Ces tus leej txiv thiaj li coj tus leej niam mus rau ib tug niam tais xuas tes no na. Ces tus niam tais ntawd hais tias, ub, me nyab, koj lub cev tsis tab xeeb lawm, koj tau xeeb tub nyob rau hauv koj lub cev lawm. Yog li no neb ua dab tsi ces maj mam ua no na. Yog li ntawd ces kuj tau ib nyuag lub xyoo rov tom qab no nkawd kuj yug tau me nyuam los lawm. Nkawd txawm yug tau ob tug me nyuam uas me nyuam ntxaib no na. Ob tug me nyuam ntxaib ces, ob tug me nyuam ntxaib no, yog li ntawd ces nkawd kuj tsis paub muab hu li cas no na. Nkawd kuj tsis paub yuav muab hu li cas. Yog li ntawd ces txog hnub thib peb uas tus niam tais tuaj saib, tus niam tais tuaj saib ces tus niam tais thiaj hais tias, ub, me ntxhais thiab me vauv, ntev ntev los es neb tau ob tug me ab es neb yuav muab hu li cas no na. Ces nkawd kuj hais tias, ub, kuj tsis paub xyov tej yuav muab hu li cas niam no. Ces tus niam tais thiaj li hais tias, ub, yog li no ces cia kuv qhia neb hu ob lub npe tso no. Ces nkawd thiaj li muab, tus niam tais thiaj li hais tias, tus me tub hlob uas yug ua ntej ces neb muab hu ua Zeb, ho tus me tub yau ces neb muab hu ua Tsua no na. Yog li ntawd ces nkawd ob tug me nyuam nkawd muab hu ua Zeb thiab Tsua no mas. Nkawd muab hu ua Zeb thiab Tsua. Rov los tom qab no nkawd ob tug me tub, tub loj hlob tau 17 18 lub xyoo los. Ob tug me tub kuj loj hlob kuj luaj nkaus ib yam, tab sis tus Tsua ces nws ho yau me ntsis tus hlob uas Zeb no na. Tsua ces nws ho yau me ntsis. Zeb ces nws kuj yog ib tug tub uas txawj txawj ntse. Nws niaj hnub mus khwv liaj khwv teb, yam ub yam no nws kuj paub ua no na. Ho Tsua ces nws kuj yog ib tug uas me tub ruam ruam qauj, tsis paub ua dab tsi. Muaj dab muaj tsov los nws kuj tsis paub ntshai, thiab nws yog ib tug me tub uas tsis paub ntshai, tsis paub ntshai dab tsi. thiab tsis paub tshee hais tias yuav muaj dab tsi, yuav muaj dab muaj tsov, muaj poj ntxoog no na, muaj dab tuag los nws kuj tsis ntshai li. Txawm mus rau qhov twg los nws ib leeg nws kuj tau luag mus, kuj tsis tas leej twg nrog nws mus los nws kuj tau luag li no na. Yog li ntawd ces txawm muaj ib lub xyoo, thaum ntawd ces tus leej txiv thiaj li kom ua Tsua hais tias, Tsua, thiaj li hais rau Tsua hais tias, Tub Tsua, ub, nag hmo koj txiv mus zov nas, koj txiv tau muab rab hneev tso puag pem tsob ntoo loj loj pem es koj mus nqa los no na. Ces tus leej txiv dag seb nws puas paub ntshai dab tsi, vim rau qhov Tsua ntawd mus pem ces tsuas yog hav toj ntxas, muaj muab toj ntxas ntau ntau uas lawv nyuam qhuav faus neeg tuag tshiab tshiab ntawd no na. Ces nws mus nqa rab hneev los los nws kuj tsis ua li cas, nws kuj tsis paub ntshai. Ces luag niaj hnub cav hais tias nkawd tus me tub ntawd ces yog ib tug me tub tsis paub ntshai dab ntshai tsov, tsis paub tshee, tsis paub hais tias dab tsi yog poj ntxoog, tsis paub tias dab tsi yog tsov no na. Yog li ntawd ces thaum twb loj hlob, nkawd los kuj muaj 20 xyoo mus rau 21 xyoo ntawd, ob tug me tub twb muaj 20 xyoo los rov mus rau 21 xyoo ntawd. Ces tus tij laug hlob hu ua Yias ntawd, tus tij laug hlob hu ua Zeb no na. Tus tij laug hlob hu ua Zeb ces nws twb yuav poj niam, twb muaj ib tug me nyuam, ho tshuav tus kwv Tsua ces nws kuj tsis paub mus deev hluas nkauj, nws kuj tsis paub mus deev hluas nkauj rau qhov twg, ib tug niag ruam ruam qaug, tsis paub dab tsi li, niaj hnub nyob tsev, muaj dab muaj tsov los nws kuj tsis paub ntshai. Neeg zej neeg zos tuag, lawv nyuam qhuav muab coj mus faus los nws kuj tsis paub ntshai dab tsi kiag li no na. Yog li ntawd ces tus leej txiv thiaj hais tias, Ub, me tub, ruam qaug ib yam koj ntshe yuav tsis tau noj, qhov twg los tos, tos koj tus tij laug xwb, es koj yuav ua cas ua npaj tau koj lub neej mus rau tom ntej, koj yuav ua cas ua khwv tau rau koj lub ncauj es koj thiaj li tau noj no na. Ces nws kuj tias, Txiv, txhob txhawj, yog thaum twg kuv paub ntshai thiab kuv paub tshee hais tias hauv lub ntiaj teb no muaj dab muaj tsov no ces kuv yeej yog khwv tau rau kuv lub ncauj txaus noj lawm xwb. Thaum ntawd ces tsis tas niam thiab txiv los niam tij tij laug nej txhawj rau kuv li lawm. Txog thaum ntawd ces kuv tsuas nrhiav kuv noj xwb no na. Yog li ntawd ces kuj muaj ib hnub, hnub ntawd ces kuj muaj ib tug hauj sam no na, ib tug hauj sam tuaj ces tus hauj sam ntawd hais tias, Au, yog li ntawd ces kuv yuav ua tau rau kom neb tus me tub no paub ntshai dab ntshai tsov, ces neb muab nws rau kuv coj mus no, neb muab nws rau kuv coj mus. Yog li ntawd ces nyob rau hauv lub tsev hauj sam, ces ib xuab moos ces yuav tau mus khob lub nruas ntawd ib teg hais tias 3 moos tag kis lossis 4 moos lossis 2 moos rau tag kis no na. Ces tus hauj sam ntawd coj nws mus ua tub qhe los khob lub nruas ntawd. Ib tag kis sawv ntxov txog thaum lub sij hawm 1 moos mus rau 2 moos, ces tus hauj sam ntawd niaj hnub hu kom nws mus khob lub nruas no na. Nws mus khob lub nruas ntawd ces kom neeg zej neeg zos hnov hais tias pes tsawg xuab moos lawm li no na. Lub sij hawm ntawd pes tsawg moos lawm. Yog li ntawd ces tus hauj sam ntawd kuj coj nws mus ua ib tug tub qhe nyob rau hauv lub tsev hauj sam. Ces txawm muaj ib hmo tus hauj sam ntawd hais tias, zaum no mas hais tsis hais, nws yuav paub hais tias dab tsov yog dab tsi no na. Ces tus hauj sam thiaj li txia, thiaj li uas mus nyob rau saum lub nruas uas nws yuav mus khob ntawd rau thaum 2 moos sawv ntxov. Ces nws kuj, tus hauj sam ntawd mus txia ua ib tug, nws muab uas yam ub yam no pleev tso nws zoo nkaus ib tug dab, ces nws mus nyob saud no na. Nws mus nyob saud ces tag kis li ntawd no na. Ces nws mus nyob rau saud ces tag kis txawm hnov lub qhov rooj nrov zus nrov zus. Ces tus tub ntawd txawm tuaj khob nruas tag, ces tus tub ntawd hais tias, koj tus nram ko koj yog neeg los yog dab, ua cas koj, kuv hu koj koj tsis teb li no. Yog koj yog neeg ces cia li teb kuv, yog dab no ces cia li khiav mus no. Ces tus hauj sam ntawd kuj xav hais tias zaum no ces tej zaum nws kuj yuav ntshai no na. Ces nws kuj tsis ntshai thiab no na. Ces nws kuj hais hais ob peb zaug tus hauj sam ntawd kuj tsis khiav. Ces nws cia li nqa nws tus qws nruas ntawd los lawg tib qws rau tus hauj sam ntawd lub taub hau no na. Ces tus hauj sam ntawd tau tuag tag sim neej rau thaum ntawd lauj no. Ces nws kuj tsis paub hais tias tus hauj sam ntawd yog neeg los yog dab, vim rau qhov kuj tsaus ntuj thiab ces nws tsuas tawm ib nyuag lub teeb, cov teeb roj av ntawd ces liab liab ces pom pom kev ntawm ob txhais ko taw xwb no na. Yog li ntawd ces rov tag kis ua cas tsis pom tus hauj sam nyob rau hauv lub tsev hauj sam hauv tawm los, tsuas yog pom tej tub qhe xwb no na. Ces lawv thiaj li mus nrhiav, lawv thiaj li mus nrhiav tau ua cas tus hauj sam twb tau tag sim neej nyob rau saum lub chaw uas ntaus nruas thib xub moos ntawd no na. Yog li ntawd ces cov hauj sam hauv thiaj li hu nws txiv tuaj hais tias, Ub, koj tus tub no mas yog ib tug tub phem tshaj plaws. Nws tau muab peb tus hauj sam ntaus tuag, peb tus txiv hauj sam ntaus tuag. Yog li ntawd zaum no peb tsis yuav nws nyob rau lub tsev hauj sam no lawm. Koj coj mus koj mam li cob, koj mam li qhia, peb qhia tsis tau lawm no na. Ces tus leej txiv thiaj li tuaj coj tus tub ruam ruam qauj ntawd los hais tias, Me tub, koj txiv yug tau koj los koj tsis yog ua ib tug neeg zoo, koj mus ua neeg phem lawm, ces koj txiv muab 50 hom nyiaj no rau koj, koj nqa mus, koj yeej meem mus nrhiav koj lub neej. Yog hais tias hnub twg koj mus nrhiav tau koj lub neej lawm, koj mam rov qab los saib koj txiv no na. Yog li ntawd ces nws cia li hais tias, Mus ces mus los txiv, kuv nyob los kuj tsis muaj nqis dab tsi, ces cia kuv mus no na. Ces tus me tub uas ruam ruam qauj ntawd thiaj li nqa 50 hom nyiaj ntawd, ces nws niaj hnub mus, niaj hnub mus rau lub zos ub rau lub zos no. Vim rau qhov thaum ntawd ces nyob rau peb lub teb lub chaw, nws kuj tsis tau muaj nom muaj tswv. Thaum ntawd ces tsuas yog muaj tej toj xeem lossis muaj txiv xeev laus muaj huab tais los kav lub ntiaj teb no no na. Ces nws mus txog qhov ub qhov no los nws kuj hu hais tias, Yog leej twg ua tau kuv ntshai, yog leej twg ua tau kuv tshee, kuv paub hais tias hauv lub ntiaj teb no muaj dab muaj tsov, muaj poj ntxoog, muaj dab tuag. Yog ua tau rau kuv ntshai, ces kuv muab 50 hom nyiaj no rau leej twg no na. Yog li ntawd ces nws txawm hais hais li ces nws mus txog ntawm ib lub zos no na, ces txawm muaj ib tug yawg laus hais tias, Dab tso cas tsis ntshai, yooj yim xwb, yog koj xav ntshai no ces koj los tso nrog kuv nyob, kuv mam li qhia rau koj hais tias dab tso yog dab tsi no na. Yog li ntawd ces tus yawg ntawd thiaj li coj nws mus nyob rau puag tom ib lub hav. Lub hav ntawd ces kuj muaj cov neeg tuaj dai tuag coob coob rau hauv lub hav no na. Nyob rau ib tsob ntoo ces txawm muaj xya tus neeg tuaj dai tuag rau ntawd. Ces tej tug ces twb lwj lwj lawm. Muaj tej tug ces twb lwj lwj, ho muaj tej tug ces twb poob los rau hauv lawm no. Ces nws kuj tsis paub ntshai dab tsi li. Ces tus yawg ntawd hais tias, Ub, yog koj kav nyob qhov no mas, zaum no mas koj yuav paub ntshai xwb xwb, koj yuav paub hais tias dab tuag yog dab tsi, dab tuag poj ntxoog yog dab tsi no na. Yog li ntawd ces nws thiaj li nyob ntawd ntawm lub hauv paus ntoo ntawd. Nws pw ib hmos ntawd ces nws rauv ib cub tawg na. Ces nws rauv ib cub tawg rau ntawd ces nws rauv ib cub tawg ces nws nte nte taws, nws txawm hais tias, Ub, no ua luaj no es nej cov tib neeg ko es nej muab qab hau mus dai tso puag saum ib nta ntoo ko, tsis paub nqes los hauv no li cas, nrog kuv nte taws no na. Yog li ntawd ces cov ntawd kuj dai tuag tag lawm, nws kuj tsis ntshai dab tsi, nws kuj tsis paub hais tias kev ntshai kev tshee, ntshai dab ntshai tsov ntshai poj ntxoog tej ntawd yog dab tsi no na. Ces nyob tag kis tus yawg laus ntawd rov qab tuaj saib ua cas nws haj tseem tsaug tsaug zog thiab no na. Nws haj tseem tsaug tsaug zog hauv hauv paus ntoo thiab. Ces tus yawg laus ntawd thiaj li tias, Ub, koj mas ntshe tag li ko xwb lauj, muaj dab muaj tsov los koj tsis paub ntshai kiag li. Zaum no ces koj mus, koj mus nrhiav saib koj mus rau qhov twg no na. Yog li ntawd ces nws thiaj li mus txog puag tom huab tais lub vaj loog. Nws thiaj li mus txog tom huab tais lub vaj loog ces nws thiaj li mus hais rau huab tais hais tias, Huab tais, zaum no kuv yog ib tug neeg tsis paub ntshai dab ntshai tsov, tsis paub hais tias yog hauv lub ntiaj teb no ua cas thiaj li ua tau kuv ntshai dab hais tias muaj dab muaj tsov no na. Yog li ntawd ces tus huab tais no hais tias, Ub, yog li mas yooj yim xwb. Yog li ntawd kuv muaj ib qho chaw uas yuav ua tau rau koj ntshai no. Ces tus huab tais ntawd hais tias, Yog hais tias koj ua rau qhov no koj tseem tsis tau ntshai thiab ces kuv mam li muab kuv tus ntxhais rau koj yuav no na. Yog li ntawd ces nws txawm hais tias, Yog li mas tau kawg, kuv tsis thov dab tsi, kuv tsuas yog thov koj ib nyuag qho hlua taws kuv coj mus rauv rau ntawd xwb no na. Ces tus huab tais ntawd thiaj li coj nws mus rau tom lub tsev uas tua tua neeg na. Lub tsev ntawd mas yog ib lub tsev tua neeg, thiab neeg dai tuag coob coob li mas muaj dab muaj tsov lossis muaj poj ntxoog, muaj dab tuag coob coob nyob rau hauv lub tsev hauv. Hauv lub tsev hauv ces kuj tsis muaj ib tug neeg kav mus hauv kiag li. Yog hais tias thaum twg muaj ib tug neeg tau txhaum lawv yuav coj mus tua ces lawv li coj mus rau hauv no na. Yog li ntawd ces huab tais hais tias, Yog koj kav nyob rau hauv lub tsev no peb hmos peb hnub koj tsis ua li cas, koj tsis paub hais tias dab tsi yog ntshai no ces kuv muab kuv tus ntxhais rau koj yuav no na. Yog li ntawd ces nws thiaj li mus nyob rau hauv lub tsev hauv. Ib hmos nws pw nws rauv ib nyuag cub taws rau hauv ces nws pom tim tej ces muaj dab tuag dai ntuag niab rau tim tej. Tej dab tuag tej tus txab txab ntshav ncauj ntshav ntswg si lus no. Tab sis nws kuj tsis paub ntshai hais tias yog dab li, nws kuj hais tias, Ub, cov neeg no ua cas yuav tsis hais lus nrog kuv li? Yog no no nej ces ho los nrog kuv nte taws ntawm no no. Ces nws kuj tsis paub ntshai, cov dab tuag ntawd los kuj tsis ua cas rau nws thiab no ces nws txawm pw txog hmo thib peb no na. Nws txawm pw txog hmo thib peb ces nws txawm hnov ib tug yawg laus los hais rau nws hais tias, Ub, me tub lauj, hauv lub tsev no mus rau hauv muaj ib lub qhov rooj, yog koj qheb tau no mas hauv no nws muaj nyiaj muaj kub ntau heev li no na. Ces nws xeev plaws ua cas lub ntuj twb pom pom kev, hnub ntawd twb yog hnub thib peb lawm no na. Ces nws thiaj li xav xav, Ub, yog li ntawd tab sis hnub no huab tais yuav tuaj lawm thiab. No ces hnub ntawd huab tais tuaj ces nws kuj tseem nyob nws qhov qub, nws kuj tsis paub ntshai dab tsi li, nws kuj tsis ua cas no. Nws kuj tsis ua cas kiag li ces tus huab tais ntawd thiaj hais tias, Ub, yog li mas zaum no kuv muab kuv tus ntxhais rau koj yuav. Kuv muab kuv tus ntxhais rau koj yuav ces yog li ntawd twb txog hnub ua tshoob ces nkawd thiaj li ob niam txiv sib yuav, huab tais tus ntxhais thiab nkawd sib yuav no na. Ces hmo ntawd na, hmo uas nkawd sib yuav ntawd, yog hais tias thaum twg sib yuav ces yuav tau mus pw ib hmos ua ke no los mas. Ces txog thaum nkawd sib yuav uas nws kuj haus cawv, nws kuj muaj ntsis qaug cawv lawm thiab no, ces nws kuj cia li mus pw ces ib ntsis tus ntxhais, huab tais tus ntxhais cia li los. Huab tais tus ntxhais cia li los ces hmo ntawd kuj yog hmo uas nkawd sib yuav. Ces nws kuj mus pw, nws pw pw ntawm lub txaj no na, ces nws kuj yuav tsaug zog tsis tsaug zog thiab no. Ces tus ntxhais huab tais los, huab tais tus ntxhais los ces nws kuj, no sis yog nws tus poj niam no na, los ces nws cia li muab nws cov khaub ncaws hle tsuag tsuag tib tug liab qab ploog los no na. Tib tug liab qab ploog los ces thaum ntawd ces nws kuj tsis tau tsaug zog thiab nws kuj ua qhov muag qaib saib saib no na, vim rau qhov hais tias ib tug txiv neej yawg loj hlob muaj 20 tawm lub xyoo, tsis tau pom ib tug poj niam liab qab no na, tsis tau pom ib tug poj niam liab qab. Yog li ntawd ces nws tsuas yog pom tej poj niam uas lawv hnav ris tsho, tsis tau pom lawv liab qab lawv zoo li cas no ces nws kuj ua lem lias lem lias, ces nws thiaj li qheb kiag lub qhov muag saib ua cas nws pom ntxhais huab tais tib tug liab qab ploog na, ces nws thiaj li nco dheev ces nws thiaj li ntshai kiag no. Nws thiaj li ntshai kiag ces nws thiaj li hawv kiag tib zaj tias, Ua cas zoo no? Ces tus ntxhais huab tais thiaj li hais tias, Poj niam lub cev ces tsis yog zoo no xwb yuav zoo li cas no na. Ces txog thaum ntawd los nws thiaj li paub ntshai dab ntshai tsov no, nws thiaj li paub ntshai hais tias yog kev ntshai thiab yog kev tshee ces yog dab tsi no na. Yog li ntawd ces rov tom qab no tus huab tais tau tag lub sim neej, ces nws kuj los ua huab tais, nws kuj los ua huab tais rau yav nram ub no. Nws kuj tos nws niam nws txiv tuaj nyob rau hauv lub vaj loog, ces nws thiaj li rov qab mus qheb lub qhov rooj ntawd mus rau hauv lub tsev uas thaum ntawd huab tais kom nws mus nyob hauv no na. Ces nws thiaj li mus qheb tau lub qhov hauv, ces lub qhov yog ib lub qhov nyiaj qhov kub, muaj nyiaj thiab muaj kub ntau ntau nyob hauv li no na. Yog li ntawd ces nws thiaj li nqa tej nyiaj tej kub los xaiv los pab niam txiv laj mej pej xeem sawv daws. Ces nws thiaj li ua tau ib lub teb chaws vam vam meej ua rau ib tsoom Hmoob sawv daws no na. Yog li ntawd ces zaj no kuv tsuas yog muab piav los xaus li no xwb, thiab zaj no hais txog peb Hmoob ib tug huab tais no na, muaj lub tswv fwm loj tshaj plaws nyob rau peb Hmoob. Yog li ces zaj no kuv tsuas muab piav los xaus li no, ces thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws. Txawm kuv ho muab piav yog thiab tsis yog, zaj no ces nws kuj tau tshwm sim ntev ntev los lawm. Kuv los kuj tsis tshua nco lawm thiab, ces kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb. Thov ua tsaug rau nej ib tsoom mloog sawv daws, yog leej twg paub thiab leej twg hnov, ces ho xa tuaj rau kuv, kuv mam li muab kho kom zoo tshaj no tom ntej. Thov kom nej ib tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj.